Ontomini, naki ogoteba? Aye inche mbuyande. Eh. Eh. Bono ntagete orandetere ogotera oratereri tata omino araigwe buya tokonyete abande. Oo. Eh. Nkoremete gwekegusii kwa abana gokoro oko oee tochake bono. Koro koro ki oko? Ogasusu. Oh okwa rab rabiti? Eh oo Eh eh. bono. Okwo ee. Ogasusu. Eh. Tongia etaya. Naki gokora inche? Gose ogokora iga. Ogoaka? Oh, eye bono. Eh, igo bono. Toigochia aria bono iga. Eh, bono. Ogasusu. Eh. Tongia etaya. Eh. Tororere. Yae. Akanyama. Eh. Kare riko. Wee. Gatiokire. Eh. Obe nomete naende okonde. Gaki oko. Nkori naende na mama agantoma amabere esigisi. Nokomete. Mama agantoma amabere esigisi akambora. Ngachikoira ngakang'aka ekero ngakambuna. Erorera egento eki buya, erorera. Tokichake bono okay. Mama agantoma amabere esigisi akambora. Ngachikoira ngakang'aka ekero ngakambuna. Akang'aka ekero ngakambuna. Eh, agakoura ekero ngakambuna. Ng'ai abwo osamurete. Amagoro. Aya amagoro ase Gose buya negesindi. Yaya ayio namagoro nde studio. Ngaitore. Aye aye. Kiria amache. Aye aye aye. Kiria amache buna iso. Aye. Omanyete ore omong'aini buna iso. Aye. Lakini ore omoriri buna nyoko. Yaya inche tindi moriri. Eh? Yaya inche tindi. Nomong'aini ore? Eh, nomong'aini. Ng'ora ki ake obong'aini bwao? Okay, inche obong'aini bwane no. Mm. Inche nabo ntere nabo nchwanoka ntenge. Otenge aye. Eh. Koranteria anga otere okomongo. To ogotera totere buna oko. Mm. Naki bono korire. Abanto aba ngocha bare lakini. Bono nkaibati, nimete ase bachi gochia. Lakini ngocha bare. Ni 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 nkwabatebia bache bonsi. Ngocha bare Bache ka. bagocha. Ngocha bare bonsi. Nkwabatebia buna bagocha buna togokora lakini. Aye emenyoncho nigo nyeminete. Okonyimina kabisa. Nyeminete. Kabisa. Kabisa kabisa. Lakini oroboya. Eh, nokong'ete. Ah. Oh, bono to. Mm. Oh, bono togotera Mm. onde. Ogasusu akang'aini. Mm. Nokomete? Nde- nde- ndeyango. Ogasusu akang'aini. Gakende ime. Teme. Gagatonya agachafu. Ai. Obe, ayio namagunda, ayio namagunda. Ah, kwana aye, inche omanyete, inche bono obongo bwane omanyete omogoteba borang'aine abana. Inche bono torang'aneti naye na oginde iso. Mm. Oo, bono togochaka iga. Mm. Ogasusu akang'aini, Ng'aini. gakaenda ime, Emete ime. gagatonia gacha, Chabu. gakaenda gagotioka. Tioka. Naende igo naende nkorahera, gakairana kabere, kagatacha gacha, Chabu. kagateba atis. Atis. Nere rituko nki? Mama sokoni kuleta ombuta naki ogoika. Mama yangu ah, naki bono koria igo okorabera, mama yangu sokoni ah. Sokoni kuleta samaki eh, ng'ai omanyete aye nomong'aini ore. Naki bono, to togochera Ebimonto ebi ngocha bire ng'ang'e eh. Mama ncheri aro. Unaenda wapi sokoni? Kununua nini? Samaki. Samaki gani? Ombuta. Aya kwa Hey, Salimia watoto nyumbani, lakini nilisikia bwana yako aliumwa na nyoka. Au, sina mwingine Yaya. nifanye nini? Hui. wa kunipenda kama peremende sichama kuku kuku stambata wa gabu taigu gabu Enabe mbambamba. Bari batoka. gabu katika kabisa Kuchirasi. Goita. Kinyasa kia matoro yanginke. Chudi naye kinyasa. Eh, eh. Goita kabisa kunyenga. Eh, Kunyenga. tuchaka bono. Eh, bono tuchaka bono. Mama nte Eh, unaenda wapi? sokoni. Kununua nini? Samaki. Samaki. Ombuta. Ay, salimia Watoto nyumbani, lakini nisikia bwana yako ameumwa na nyoka. au sina mwingine Uh. wa kunipenda Haya. kama peremende. Si chama kuku kuku chambata one, si chama kuku kuku chambata two, Aya. si chama kuku kuku chambata three, si chama kuku kuku chambata four, si chama kuku kuku chambata five, si chama kuku kuku chambata six, si chama kuku kuku chambata seven, si chama kuku kuku chambata eight, si chama kuku kuku chambata nine. Haya. Chama kuku kuku chamba. Ng'aki okoigwete oko? Yaya kwarire. Obe, obe. Naende omokonyoru iga mwana. Ah, mwatonyorire. Pole, pole. Jugora, jugora, Karasa jugora. gocha. Mwachake. Jugora naende rora nto- torigererie bosiaria Eh, omanyete. torigererie gaki. Mobugane birige story. Babatega twanyori. Omanyete kese twebisete egosori ime, erinde mochire mwatoire obosoku obe. Mwato- ah. Abanto bagechigwe. Tiga, tiga mama ngai are. Obe ori ori atang'ana gochika. Ya bono omanyete mo eywo ende pole sana abanto baminto, mama omwabo Bochaberi yaani natantire because Gotaka korora nyoko bia. mokane Bochaberi nigo aende agakondo gete aria ng'ina abana babere. Bono ekero aminyoka orosa ochire nyomba rende atorosirie endagera nyomba ntonya komosumbua. Eh mo mo kumuchanda. Eh lakini Bochaberi junior. Ari present tiga. Alafu monyete anda bang'ina mbwango bakokwe ngongo. Bono tiga aratimoka. Atimoke. Eh ngobere ta ngobere abatari ake. Eh? Omanyete, Eh. nabo aratebie omonto na omogongo ngomwati ore omonto, yaani atebie akomong'aina. Aike ase ake okonyora obobu. Ake inse buna pa. Osange Obo omonto omonto abore otorunga obokima. Obe. Buna inche nimanyete korwa obokima nimanyete kobobata bwoka. Aye orache otorugere ekeni. Eh, ase ekeni. Aye oratorugere Ngocha bore ekeni. mwara. Bokora abanto baigwe abanto. Yaya. Abanto babache serious. Akorabisa. Akorabisa. Apana ngoragore ekeni gaki. Eh, ngora. Ne sauri rikonyora mbwate stress. Sauri mbwate stress. Concentrated. Nyomba aria ing'o gochoria obokima obonge. Aye naye okosobe. Tindikokora egasi enyinge rende. Okobomata. Eh, naki okoriera obonge. Naki okoriera obonge. Igo mogocha mwapimerana. Eh. Yaya oyo oumete gakora obwaye akoira korwa ase esani yago. Nkocha obokima nakora because inwe mokorwanera esuguri ya amagoko. Naye mbare nkorwanera esuguri ya amagoko. Egosaye okotairiri akorire obwaye okamanya gochaka komenera. Yaya ase inwe abana bane goika ameno Okomenera embeke ng'aki obokima bokoria bokoragerigwa. Omete aye ogochakera riko. Onchiri one ntogie aa ntogie ntogie tosaria aa tosaria ati naki? Aye akoruga smart boy. Ekero more esukuru ekero mogocha lunch korwa esukuru tata omino kareka ng'aki moko ng'aki mogosangi morengereretie Gose togosoa riko twaruga. Oh togosangi lakini mama omino orasangi orugire na tata omino noare. Mama omino aminyoke gose ne tundubari but tata omino noare ng'aki mokoigwa ngochi more monyore endagera. Tikoraragera Tokonyora amato. Abana goika aria obokima bwabo. Ariete agakora esani engima. Lakini gese inche ngokora egasi rende. Yaya nokora Inche nkobaire esukuru. Yani Inche ntori gokonya. Ah, nti Yu- eh? bagoteba ere naige yakora ki? Yabwate Yarara koboko. nchera. Oh, eh. Yabwate koboko. Oh. Eh, bono ya- ora- orasokera abana bare ng'a naki aba abeire buna Abana Bonsi bange. abana inche mbwate emiaka emeke because abana mbabwate emiaka eminge goika Yaya ofunde. yaya Eh? yaya Yaya gese ninto totakeire koria eh, nyinge tokine. Mokine inche nimbwate emiaka emeke tiga nguna nguru nkwere. Nere Yaya na intwe tokine togoikere buna tore. Eh, Otatu momoikere. eh. Ntomini. Otatu goikera iso. Omwana oyo nabo are omong'aini pi buna antivirus lakini oboriri boro bwagocha otwara buna nyoko bochaberi. Aye aye ng'aki kwamanya mama nere omoriri one tari aye omoriri. Inche tindi korora. Monto moriri akomanya moriri omwabo namanye. Monda osoro osoro tondama. Otete kwebisa egosori ime. Mochaberi omoriri tari aye. Lakini ndoche omonto omoriri. Okonyoma omoriri. Oyo omonyoma naki oranye omoriri. Gese nere igo omoriri. Riri twacha mware gokora by the way. Ingotera twenge at least Mo- ntokora beka rende Gotere. nkori ngaikega muntu ng'aki bono Mama sokoni. tokora tero oo okongwaswa buya eh tochaka bono orenda Skoni. kununua nini Ona kiga omula. Kweli ya watoto nyumbani. Lakini yangu na kunipenda kama peremende sincha makuku kuku chamba tawan sincha makuku kuku chamba tatu sincha makuku kuku chamba tatu sincha makuku kuku chamba tatu sincha makuku kuku chamba tafai sincha makuku kuku chamba tasi sincha makuku kuku chamba tasi sincha makuku kuku chamba ta e sincha makuku kuku chamba ta nai sincha makuku kuku chamba ta ten Iye. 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 Aye. Aye. Ora gweta. Ora gweta. Moikombwata. Okwebana. Obwate esiaro momura oria okobwata obebe. Omosani one, oria ngomo. Omanyete na nkore iga iga twatera gwasoa kori na agachafu. Agacha. Kagokori na susu gakaenda emete ime akabeka agachafu. Irorera nko, irorera nge point. Ogochaka tore bono. Erio kotara kumora esukuru. Yaya oo. Matiang'i na amato amang'ana aya? Ah, Matiang'i aye, bono tokwana ng'ora igo. nkajarwera agayo. Kono ogwanka. Yaya tiga tomanye iga ng'ora ng'ora. Tokomoga. Kaisa zingine kwa. Nakomanya. Mbuya mbuya koro kia mbuya koro. Domini, eti omostari, eti omosororo bwa omosairi. Okay, bono chake. Aya. Ogasusu akang'aini kagenda emete kagatania agachabu kakaenda kagatioka kairana kabere kagata kagateba atis Atis. Atis. Eh, atis. Kagateba atis. Eh. Atis. Kagateba atis. Atis. Kagateba Aisi. atis. Oh. Eh mbuya koro kia genio ng'a kimoja mwakore bintu. Abana aba nigo bara abakong'u. Nayo mwakore abana tibaira. Ah, abana baba bagocha. Koreta kiore risa tubagocha. Osumaire tiko yatara. Nanya kono ike kuriao. Rero Ayo rero. manye koro twarenge esukuru. Eh. Egento nkero nebire Toitebe. karatiga nko ng'aki abasongo aba batochesete Abasongo bagotochesera. abasongo Ege sonko. Nendura bagusi. ng'aki bakonyara gochincha amang'ana Arana y'ebigusi kibamete gochia ase ebigusi ebisongo gochia ebisongo. Kai. Kai. bono tiga ndabachake Na, aria bono abachake. Mwana buna oche na translate. kaye buna armpits Armpits. Abachintigatigi. Abe. ng'aki bamanyete Aruna ken. Chenche kabari ng'ake. Eh, Oroche armpits Armpits. chintigatigi Chintigatigi. Noro, eh, bono nuo egento buna lips Lips. Lipsi. Ebinyinyo. alakini ng'aki bono bagotochesera Erike kusine ribe. Bana bana boge. Bana bana boge. Ekegusii omete Lips aye nebinyinyo. amang'ana ye yekegusii yani tabwati yani ya Karatiga lips adabu. nebinyinyo. Tabwati adabu. Nkerega ekeka ekekoro kiogoika gete buna paddocks yacha koba chikwerere Ah, chikwerende Ah, chi. sawa sawa. Ototo. Sawa. Chikwerende. nkero bono Amasuku nyuma. kegunkura kegunkura Amasuko nyuma. igwe amasiko nyumaro bono nkerage gunkura yani omiete na paddocks echo chinsa chinde bakorateba naminyore mama kwa maisi nyuma o yani igo Nyora, baku yani nabi Tiga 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 tiga. Metaja. Metaja udiao. Bwana nyora kwa mama. Magomo amenyete isiko nyuma. oranyora rende nere ukabwate chinyonga chine bonto Oh, oh. nasaririo Umanyete. gagwenatacha Bana bana kono biya. Kono biya Tiga Antivirus. one mokoika mwarasanunuka karaigungu To. nabuna tai yachakobekenama Ekenama. Kai. engoko banyekebato Ekebwato. ani nkiekyo Ah. Ah ah. Abatuchanganyita abasongo aba Bana nabo. bagusia ba barengo aho chisokoro cheito change chindiri nchibakwari amarieta igo batumika rioka babwata rioka. Tai tai lakini tai tari tai. aro tai tarie tai Tai. Etai neinde etairi. nkera Tai, eh, tai. nkera na Etairi. Oh. nkera karaigu nkera ana umbilical cord umbilical cord Umbilical cord. na ekenyobu Ekenyobu. Ekekenda guru ekenyobu tu amuri koko. Amuri Eria tari tamburo isunguka maino bosa. Abakagete abasamaro barose Karatiga karatiga. Ekende neke lady bird. Lady bird Egachenjie ne. kaba embarambamba. Nakibamaete. Erira riri atebire. Eria riri atari atira. Lady bird. red bird Enyamatono. karaigungo karaigungo na red bird nä machete lakini nä riete irio embarambamba Nemacheti korega muno bikororokana. Lady bird nemaramba bibwekaine. o embarambamba omete irio kobacoka yanya gokorona Lakini lady bird yekirete lakini orochi chianga chiabo. akobeka yanga onye yiero nyamatonto amarabu Aye, ne mwa- onyeredi nyamatonto yiero gochiabu gosebekene nä red bird Eri ne red bird. Na wewe Kenya. Bono mata matera mwatotera rintu ekero twarenge esukuru ntwara gotera bintu buna ebi binga digital. Obe. Kwateri nde otwara gwatera ntu. Eh, totere aye Ngokoire serious kwa batana. Ngoteri. Mwahitabiri. Hebon. Ning'oriete kemangurume. Eke mangurume. Ndochone ntebi mamanyete. Ana na na isi. Ikunia point yeyu. Ning'oriete kemangurume. Eke mangurume. Ning'oriete kemangurume. Eke mangurume. Bamura Batano barenge korisia, bamura batano barenge korisia, bakaria chingomoni mama, bakaria chingomoni mama. Kemba kagata, kera abande bataiyo. Kemba kagata. Aye. Kera abande bataiyo. Aye. Bakaria chionsi. Karakira ya ya gabo mwagesi ya ya bamura batano bakanyora chingomoni bakatu. Bono ara gotong'aina roche. Ora yo gotong'aina ote toto. Karatiga kero naigwete na point naro matakwanaga bagatukoria egetukura bagatuba na mato erinde chitobe Mama eh. bachikoria bonsi Mama eh. oyo makagata kera bande bataiyo oyo makagata kera bande bataiyo. Bakaria chingomoni. Chonsi. Bakaria chingomoni. Bono ntagitura ndetero gotera ora. atokorerire Abo tokoirorera maruto baada ya kazi. Aba naki kwakora tokomanya gotero. Otomiri ora inche bakanyina. yani sokuru yane Ora akagwa tutamanyini. inche akagwa tugaki Ya style no no. Ya ya omete. Omete inche inche noyo 2020 Omete emiaka abisete egetingi. Style omete omete chinkununu kwanza. Roche ng'encho ga Ai, ai, ong'ane ai. chimbara chibekire aumire pa. inche nomire inche ning'umetere ndi munanyu Achi karati abantu bagenda tugutorigerera. eng'aki Ki? Abe. Obe, kesele bitore. Obwana obwansi twakorera. Barorire gese baikire Tiganda atema kuba serious mbate. Ote smile. Smile ni mukuruta nchimbe serious. Mbuya mono abanto baminto ando nsi ase more. Mwitaberi mwitaberi buna. Ando nsi ase more ntokobatebia moro kege base eng'encho kobwatana na intwe ase ensemo eye tore live ase Facebook Ndizi TV no tore na abana smart iga iga. Tokoba request mwenderere goshare elink eywo mwenderere goshare ase Facebook, WhatsApp na ando nsi nonye Twitter, Twitter taribo? Twitter eh. Na Twitter. Kero mwenderere goshare tobe abange iga tosange amo. Abana aba smart ng'a rende mobanyete kegima nabo twateba ng'a rero tiga bache baratosiki nanye naende nabamate. karatiga Nakwana naende mono. mwasafiki ife Wakora ki? mwasafiki ife Atoboka moino iro rango. Domini nago kaninga. karatiga aa mwasafiki ife karankonya Domini tiga ngotebia onye kararuta Ogo subscribe. subscribe Teba sub. Igabu. Teba sabu. Sabu Sabu. sub Sikira ibu, sikira ibu. Nayo tari gwata. Subscribe. Karakora subscribe. Subscribe. Arari. Ini ini a YouTube. YouTube. Amine tiga omwana oyo nogotera yamatera yabagakara amanye ebinto ebire yaisi biari chitonto ende amokonye. Subscribe Ndizi TV YouTube twendere kogokania ni channel nerororo ikorokwa abana smart YouTube bado. Yana mo subscribe gari mokanyerere ebibindi bia abana bire morero morero abana aba bare chinchome abana abang'aini abana baragoseki naende baenderere gosomia abana bare ekegori kiabo igari ya YouTube nabo mokoenda abana smart morabe mokorora ebibindi biabo rituko ria Jumamosi nabo igo Jumapili kera rituko. Bono ase rero twaikire chingonge ichi timanyete buna chikorokwa ntwatatebi ng'a togochaka saa kumi kamiri gose saa tisa kamiri saa nane kamiri iga abwo lakini twanyurwa kwaigwa ng'a bochaberio ochire gokora ekondo omogongo oteng'eiri omogongo goteng'eri Ah. Kora ere nche mbatebi. Nche nkobaereza. Sawa, sawa. Eh, omogongo okore buna okora rende twaikire omoerio oye nabo tokomorepresent na omogakori oye onga naende omong'ina oye nobare iga iga na abana babo tiga twagenderere kogokaria abana. Kira abu. Abanto baminto mono mwene togowatch korwa ng'umbu korwa Canada ne chinse chinde chionsi pi. Kwanza tokobaini mbuya mono sana. Nabo nabuga ng'iche nachire na efamiri yane iga nabo twarenge na omwana one Ntomini. Mama omwabo nigo achiete ekondo gotorigereria omanyete chinguru echi chiang'erera oborere obwangusa. Bono ogenda gotorigereria ase achia gotorigereria ekondo oigwe omogongo omwakire bobe namotebia baba otakwana nyomba otorosirie endagera torie ngocha arenge lakini rende abana bagotogwakirisa. Rende Junior bochaberi nore Juniors, Junior ase egesongo gose? Senior. Junior, Junior. Junior, sawa. Mbuya mono abana baminto. Abo nomong'aini kobua bochaberi. Eh? Nomo obe. Eh, nombuya aye Junior. Eh, abanto baminto genda iga bosoa buna ase oratebe echannel ya Ndizi TV, subscribe naende beke ekengere. Na echannel ya abana smart. Eh, iga Smart nokoria eh yaya rende Abwo tokobatogia bosa Eh, obo- abana nonyora abana smart. Lakini abo smart abana bano smart bare barabwo. Aye, naende naki. Soa nare channel yabo subscribe beke ekengere iga aria origererie ebipindi moto moto. Mbuya mono, karibu sana noo tore bono togwachi togwachi otherwise togwachi. Gwataiga bono aye kera ngotebi kera ngochoke. Eh. Egento nkere mwaroka red part, sindio? Omonto oria mbrambamba na omwanamuziki omuya sana, naende oria obeire ere korora ng'a korona tekari sobo, agosokia ebinto morero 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 morero, omanye kogenda, abande tokare goesaba, ere osoete entira ime. Ogotera koria kwaye naki gokorokwa? Korokwa eko? Ng'aki natorekire, omwana natorekire, omwana natorekire, omwana Akarati ase naragoika oteba na tokonduta igo nki ekio bono gekoruta. Ng'oyio bono okomoruta, Ebinto bikomoruta na ebinge, tokoruta nonya nere bweka nkweruta are. Eh. Agocha bweruta, ekero tokare goesaba ng'a korona eyio, akare gwetiringa. Nore Kisumu igoro agoitina ase buna me. Karaigu. Naende oboka. agatengera monyoncho. Agatengera monyoncho. Aya, ondo nache agatoreka. Acha agatoreka, agatiga obotwambu, agatiga ase agachire omoro bamwabo, bono nore ekanisa ime akorandia. Bono onye more abana Nere smart, nende omopastor. onye more abana smart nkobaborie riswali. Ase ebuku omonto nare otengete baka chianga chikagwa. Ning'o? David. Aye rende. Gose David. Ah, oria. Tari Yona? Akoroku. Eh? Ah, Yona tari aro, ah, Yona ameretwe na ensu. Ameretwe na ensu. Oria akorokwa Abedinego. Oh, Abedinego. Abe Abenego. Ah, Daudi, Daudi. Eh, twanyora. Ah, Daudi mbabere no David no mong'ao. Ya, ya. Eroi. David. Igo bono David bwe chingaki echi ning'o? Nembarambamba. Nembarambamba. Embarambamba. Abasani Ero. mbarororo gusii basirire pi. Bebisire igoro ya corona. Mbarororo ntana ntaigwe nta- ntari koigwa ng'ai gose ngosoki bare kende. Sagero. Babuchi ere natema, sagero sagero oria ekero nachagete gosira sagero. Oria akoreta chintacho gocha. Kare konyuna kebe. Ng'ache corona bosa, oria arosete corona etaracha. Eh. Mbare basirete lakini babuchi narora ere natema. Eh, babuchi namakong'u. Babuchi nabwate agakora ng'a agaka emesosi ino ime. Eh, bakare nechate. Ne minister bagaka. Lakini ngotera ki anto mini ngotera. Ngotera ki kwagokire ngaki ya corona buya buya buya. Nkorona gaki ye abakamba mbaro baterete na oo tunalia kwa sababu ya corona gaki bono nkorona gose Corona nkorona virus. Corona gose nkorona Guluna. Yani ase bamonto gokwana corona virus bagwana corona virus. Amatamuchi. Matamuchi. Karatera gotera gwa corona. Rochina erieta ria antivirus Karatera. Karatera gotera gwa corona totenge kekamba. Corona. ngaki bono oo tunalia kwa sababu ya corona virus mbaya sana ambayo haina ndawa Mwaigure bo? Sababu ya corona. Virus mbaya Virus mbaya. Ya corona. Ya corona. Kirango makari bono o ayo eratera harito Aye nawe gwatoma omone. Besi goikete ekero korwa etuomere gocha arito. Eh gotuomere. Karagungo bono morari omonumo Yani oyo mochaberi. Mokumia ase kibotabere mochaberi atachire oyo mochaberi. Mochaberi rora. Yani bere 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 bere. Yani otabwati masikani ase iso. Eh? Ya ya Bile bile bile. mwasari bono yaratera gocha omulelu mokore Okay. Nyaituko bono reta bono kwao. nigo okobeka ogo tunalia kwa sababu ya corona virus mbaya sana ambayo haina ndawa twakorera Aina ndao. Dawa gose dawa. ndawa ndawa kwana Nchogotera kwango Ndaba. ngaki eye. Ngaki eye nkori ng'a. Sesenia sese. Senia monene, sesenia, sesenia, sesenia monene. Bariki, bariki, baba, bariki, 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 baba, bariki. Bariki. ya ya mwasirie riogi riane ah inche na inche kumwaratega naigweka nake Ebisirani, ebisirani. nyamane bana inche nonya akasiprano nkari koiga Togokwana mono. ya ya inche timbwate Etima naye bweka tokire. Sesenya, Sesenia, sesenia monene, sesenia. Bariki baba, Bariki, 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 baba, bariki. Akoroku Akoroku MC Migi e champion. Omwe musiare. Aya, MC no omonto oria okobwata rikondo igo Ng'o, matanga. mwate chikura. Obwate matanga otebi abanto ba Nairobi karansaga bagusi. Karansa. Karansa. Ase amagoma. Eh. Eh? Ng'o mwete chikura. Obwa MC tari obwa MCA. Yo tori gosana naye. Lakini aro corona eye gegocha kwera. Ndoche na gwika turache tutumia gotera kuri kwa Factor Kenya kuri na ntwarwara tiga turage. Factor? Baterete na music. Eh, ntwarwara. By the way. Ono togocha korwa. Vector yomo omoisia orogete. Ye gotokenga omete abanto mbaro bakomioka ekerundu bachikoragera bakaniwa. Bono omete goika corona egekwera. toragere buna Toragere. Taibo. Eh, chioteli chindagera. Itiagotara koria. Naki baratera. Nabeka ogotera ogo. Ntwarwara tiga toragere. Twarwara tiga toragere. Gaki tiga toragere gaki. Tiga toragere. Twarwara. Mami ocha ntwarwara. Bang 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 bang. Twarwara. Gaki gaki toragere. Pem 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 pem. Twarwara. Mami ocha ntwarwara. Twarwara. Twarwara. Gaki toragere. Pem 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 pem. Mata bono gotera kugochika. Nigende. Nenchara tarikende. Wee! Nenda yande tarikende. Amazika yare. Uitaleta ongeza kaugari. Bang bang bang. Nyama choma ongeza kachumbari. Haya. Mo Enchara mbwete ebegete suti. abantu bagikanga bano. Eh. Enchara mbwete ebegete kori. Ng'amancho kunyurende. Twarwara tiga toragere. Twarwara tiga toragere. Eh. Twarwara tiga toragere gaki. Tiga toragere. Ntwarwara. Mami nta ntwarwara. Aya toratigera abu. Twarwara. Tera tonga gwasipuko setu. Abo gotera kubono gocha kobe chorus. Ngotu tware. Corona yarire ine chorus ya. Kiri bono ndagere ndegakara buna abana batitoire ndagere buna abana bagotitoire ndagere kunyomba. Aya. Egunisarie. Serikali niche chake ko chindagira. Abana barusi ni mwagumba Ya ya kubanisania. karatiga. Na yege ne ebyote ebing'encho bikoragere. Ya ya karaigu. Na bao tokanie gasirende mbao twakanera rent. Aye. Eh eh. Rendi wakane serikali akane ayomenye. Eh nchemen. Chenjo batokanirie gasie. Serikali yarazi bwati renti yabo na baromba bwata ase wakane. Ya ya intwa. Osoro, Bara Osoro. batombarega. Oroche. Kiabora bat- Gakaratiga. Omete minto onye bagochaka korwa endagira ebagocha koreta ani nerigari rinene. Sori tata omete okoria endagira enyinge. Ng'o baibarete. Eh? Ng'o baibarete. Ese naye. Eh rende bono nchogokwanera abwo. Ese bareta endagira enyinge buna. Eng'encho ebyote ebi biane bikoragera tata. Lakini basendete amakera buna. Inche bagotamera. Aye tiangotebirio ka bantu baroche. Eh. Wabeka chipando. Tokobeka ibere ng'eyu ng'aigwa. Ng'ai chioragera abantu baze. Chipando ichasira. Beka chipando. Aya onchiri. Onchiri totebi ngotera kikwako kokiri koroni. Corona. Nje ndoche ogotera kwansoire. Onye nkoyo na bagoteba nkoyo. Tochandika mono. Tari igo. Ogotera inche kwagokiri ona goteba. Ona agoteba. Bakambe. Ngwa- Corona. Nkwagotegerera buya. Kori abakoriri inche tindakonara lakini ebandi eri yabo ngongokire sana. Omonto naro okorukwasa. Kwasa. Asa kwasa. Babwatanete na babuji. E baba tiga ntebe mbuya sa baba. Gotera ku. Nakuwa kuba. Nakigoteru. Eh. Ng'aki antivirus nakigoteru ng'a. Toba ng'aki. Ng'a tinyori gotera kori. Eh? Tororera amabebe. Tororera amabebe. Eh. Oborwere bwache ogwa. Eh. Oborwere amabebe. Abaroche bano mumanyete ebinto bire serious. Okorukuo Ya, ya, corona. Eh. Okundu anya gokoigu. Ah, chibando se chiakwa. Bono naki nkogo. Bono bese nabwatana tukwana kuriere ekebenki bono. Ya ya karati. Appoint nere gaiga mbwate ya corona. Karaigu. Ore gosenga. Appoint nere gaiga mbwate ya corona. Yetwarae. Okay. Corona, eh, yani ti mask chibachikoreta chia corona. Okorwo mwisi kochwa tete makeup murembo boji. Eh, Kiranya. eh, tigachikorusia mask amainaya enkoge pimu. Atina kirorere ko. Ngoge. Ande kwana ari bakuigu bono. Oh. Nabo okorwo mwisi kabegete mask. Ochwatete makeup. Karama te yara usie mask eyo. Amaina okonyora buna enkoge ekorukorema. Ogokaka nomonwa abegeto esuguria ching'endo imega orusi. Otoranyora amaina korwa mpaka ataiyo. Enkoge. Akoro kweke mabengo. Oyo bono orakotera. Eh. Mabengo. Oyo enkoge ngotera kiaratere rigo. Eh? Eh ntototere enkoge. Eh. Enkoge, enkoge. Otenge. Ekende nkera, Eh. ekende nkera. Eh. Omonto akobeka emaski onye iga omotienyi omogima atanya konyesiba. Iga iga okorora muna na egechungi keri giatinga keri ogochinchukera ebituma. Eh? Ah? Iga. Iga. Aye. Oyo mwoge, oyo orarori ometo yaro omong'aini buna inche. Oyo. Omong'aini buna inche. Tokong'aineria abanto. Ekwera pi. Ya ya Mwana nene. onye gakobwete obong'aini mbuya gwancherana. Onye gakobwete obong'aini. Gwateba ng'a nabwete obong'aini. Tari ng'a Onji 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 abuna ng'a njira ngotamero ngo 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 Buna ngo chimaski echi tokobeka omete ngocha chire Echiabe twarabeka aka. uniform. Naende estyle nere eyende inche amatara abere iga. Nachibekire mono mpaka Amata nabere munege tabara mato. Atari bono aba mocha mokong'acha chimaski. Ya ya chigo tomusago chimotu. Rigere rero reri rwaino. Rigere ya iso. Eh, amatane mbuyare. Nabande getabori. Yaya tabandigete toroche mbuya. Okorete kange mask. Mochaberi, mochaberi abandegete. Kange kange ah mochaberi. Abanto baminto baria mwanto gotogwacha iga abwo, reta ecomment yao, abana smart nabo bare iga abwo riswali rinde rionsi obwate, osoro noara, antivirus noare. Iswali rinde obwase, rika nse abwo ntokoiraneria mbuya mono, genda gotogwatch, abanto omanyete mbabagwacheti, moende moende tipo mpaka mondetere obosoku ebinto bia nyomba. Koure? Mobeke amang'ana nyomba gochaka. Kobeka enchera Buna engiya. clip nkero naroche gia corona, eh? Eh. Omonto abegete emakeup, agacha bono gose momete rende chidate, agacha bono ko edate. Agacha edate bono totebe edate, eh. Bono buna bakonya gotenga iga abwo, timeti jong'ing'wa, eh, unibamba kwa Instagram nikichekizo mapaja. Omoko na kitambi ta Omoko na kitambi. Obe, obe tingomanya. Aga agachikorusia mask omwese koyu. Maino korwa mpaka akaiyo baba. Amabego. Bono naki omomura oyo akorete. Tachie takamota isi tawazana bana. Achiete bituku. Zitawezana bana. Achiete kubwa kubwa. Akatacha amabuta. Eh, amabuta. Aba naende omete, tari bosa atete sitawesa, na omoise kou nere omoboreti riswali. Omoko na kitabu utawesana. Omoko na kitabu. Omoko na kitambi. Kitambi Tawezana. Ah. Oh, akamota isi tawesana. Amo Akagenda. gose omomura oyo abwate orokirwe omoko. Omoko omanyete nabo agotama. Obori omoko riswali erio, omoko na kitabu omanyete neribe sana Kitambi. Abakitambi naro, naro batabote kitambi batantania abanto para. Aba bono batari gotakire gochenji ng'a. Eh. Okiondo na kitambi. Tawezana. Ya ya okiondo rende keri kiane gesinini. Ah, Okioro nabwate egetambi. Oria abisete. Nesa oria akorora ase ekamera oiranie gochimaiga iga. Ah, iga. Abarani gochimega. Asibete kwendi. Ori nkomorokotoro ng'ong'o. Oh. Omboto karatasi. Omogoyi. Eh. Aye bono nore iga, inche bwanchete. Inche? Inche king'anchete namatoke. Amatoke. Eh, naki mokarokerwa ndisitisi rende. Eh? Kong'anchete amatoke. Amatoke. Eh, amatoke. Omogusi original. Amatobu amabese. Ah, inche ng'anchete amatobu. Amatobu. Inche nigo ng'anchete amatoke aria akobekwa na amasabo, riko, amanya koiyoruga nariere echumbi. Ah. Aria naro amansi ye ekegusii. Aria omete, omere iga, aria asagwire iga. Okenyerwa kachumbari kando, amatoke aywo asagurwa kando. Eh, Echumbi eumorwe iga. Aya, ase kachumbari gabo. Onache nache amatoke aye gochimo. Mix buya igo Yaani, otonge. egento- Ah, nabo moche mwarakora twachire na bochaberi gochia isiko, twachire gokora chikondo, nabo moche mwanya koria amatoke nyomba iga. Bono noroche. Mwakwanire chiri ase anyigwete iga. Omonwe oyo, omonwe oyo omete nkorapayuka ore nkoratererio. Toigweti, toigweti, toigweti. Omanyete, kenakobori, ritoke. Karatiga. Karatiga. Bono noroche kwachire. Ah. Chwe chiri nchoku. Ah, yana kimbancherete, but Gwatereria omonwe. Aye. Sawa nabo mbare nkare nkare mwararosire amatoke aria. Eh? Intu. Mokamanya kong'enera tire eng'ombe yaria. Ebisabo bitato. Ona abana ki bare chiombe nkiokona kobwamaneri. Nki? Bochaberi nkamanya komogecha ewiki Naye engima. bwensi gwakwagwania abana ng'a mbakwane ebinto bia nyomba. Yaani mino gento nkio morakwanere gotatiga endagera. Aye endagera nere obe moyo. Endagera endagera endagera. Bono aye otabwati mwana abana bane ki bara barakwana. Abanto baminto ogosoro otabwati bana endama omuya morire. Bono barakwana amagana kwana amagana bono. Eh eh bono. Abanto mbare iga abacha baborwa amasikani, lakini mokumi. Omonto nabo okomorusia oboriri, nabo okomosomia lakini boriri korwa ime yaye na egasi enkong'u. Naende kobeka oboriri na obong'aini ase amo, intwe bare ase ntokomokonya. Totagete kobatebia ng'a inki, bono motige ebitina bianka, sawa? Genderera korigereria Indizi TV YouTube nabo mogo subscribe. Naende totagete rero esababu enene totagete korabatebia neri ng'aki, abana smart channel yabo nere Indizi TV, nere YouTube, omanyete mwandamana Pardon. abana, Eh? ah, egento eki gekondo. Okay, tiga ngokonye omwana ominto. Abanto baminto momwente gotogwa chigari, genderera gotogwa chi. Tari igo nare goteba. Ah, Oo, nkwenda. soa ase Nkonye naye egesomo kiangire ase. Ekerere nabo kere ekenyoro, nabo kere emochi goika goika. Soa YouTube. Nimate Ndizi TV mototambwete naende mwanchete Ma gosubscribe. subscribe. Bono minyoka naende ocheki abana smart YouTube. Ebimwana ebi buna bire iga, nonye bire smart buna bigocha biateba. Yacha. Kwana egento kiakobeka gari, kiagokwanera efamiri yane. Ngwateba totiga amang'ana ya efamiri. Eh. Sawa bono. Sawa. Abana aba buna bare iga, mbabwate obotwambugete bore abagoki. Na abana bare smart buna batebirwe, mwagokire bono. Naende mbabwate chicomedy chiabo ase YouTube. Eyo channel igoro kwa abana smart. Ebimwana ebi bibere iga nabo babwara bare abana ba Bochaberi na Antivirus. Naende amang'ana abo amanene nagendererete ase Abana Smart YouTube channel, nabo mokonyora onsi baire osio na onde na onde nabo abasigara, nabo abanyomenda, naende moenderere kobwatia estory ya abana aba. Mbuya mono kegima, rero tore iga iga, Abana Smart bateba ng'a mbabwate amang'ana abere atato bare gototebia. Nyuma monto tarabatebia mwakendesire sana. Tiga mbaogerie naende ogotera konde, bono tari kemangurume. Egento kere tokoroka, omanyete namacheti koba omwalimu, onasari. Nakoire tigasi nini, mbe omwalimu onasari. Lakini nkaba. Kwanya konya chirongori chia abana riria bareterwe ekemaambia gocha ase ekerasi ime. Yaani konya endagera ime. Yaani togokira ake igo. Endagera ogochi Yaani omwalimu endagera. yaani obe omwalimu o primary kwanya kong'otera chichae chiaba chiabana baretire esukuru mari. Endagera nero ogoteba. Mwamora nursery abana mwa- mwa- mwatakonyete lakini bakarire endagera yaito. Ogosinyori ogocha rindasi. Omwalimu tagosaba. Ah ah, bono aye ase eng'encho tiga bono twaboitie endagera, nki ndakwane lakini twareta amang'ana ya endagera. Bono tiga nkwane ore inche ensemo eki nabo ogoeta bosa, gose inki to bono to eke ekero abana bare gosundoka ekerasi buna inwe abana abake, nice sana mosundoke. Bono ase eng'encho ege abana bagasundokire, twara gotereriwa egotera gete ng'a concentration is the game, keep the rhythm if you can. Concentration is the game. Keep Erio abana the bara rhythm if you can. abana bande ya bono Concentration is the ngokonya game. omanyete Keep nabio the ebinto rhythm if tochi you gokora nyomba can. bwatera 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 Aye baba. Wewe. Concentration is the game. Concentration is the game. Aye tata, keep the rhythm if you can emineti bwati buna abande bagokora. Keep keep the rhythm. Keep the rhythm if you can. Eh. Concentration is the game. Keep the Keep the rhythm rhythm. if you Once more, once more. Once more. Okay. Aya, tochi tochi. tochi. Concentration is the game. Keep the rhythm, keep the rhythm. Ah, bekaye bekaye gocha mbwate chinguru bono egesugu eke gende isiko kama inyo. Omete ngotorocia ore. Ngwachete nasari buya buya. Ai we. Aya, tiga merimo. Eh, ah bekaye to bekaye twande rhythm Aya, to tochake. tuserie goso. Concentration is the game. Keep the rhythm if you can. Concentration is the game. Keep the rhythm if you can. Concentration is the game. Keep the rhythm if you can. Soro soro njiri onjiri. Onjiri onjiri. Virusi virusi. Virusi virusi ntoni ntoni. Ah, very good. Atamina atamina soro soro. Nirane ndagera. Pingo bako. Wakwa virusi virusi. Nirane ndagera. Virusi virusi Antonio Antoni. Anthony. Ontomini. Turukorangeri bantu Ese batagera. Antonini ogokwana iniso. Virusi virusi Antomi Antomi. Aso wenga Antomini akoro kon Thompson Thompson. Tobetire bono kana renga tambire. Thompson Thompson. Aya Okay, tutake. bana. Eh, Concentration is the game. Keep the rhythm if you can. Concentration is the game. Keep the rhythm if you can. Soro soro Thompson Thompson. Soro. Naye. Naye. Thompson ningo. Abari muna bochaberi muna ngina. Ah, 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 tiakonda ama. Thompson Thompson. Yani koro kuma. Karatiga. Koro kwa. Nateba nangwato bong'aini munere igo naye ngwe. Tara kitomo ng'aini boro muno obwane. Koratika nayo Antomini nkong'eria ore. Orokung'ore buna buchaberi kwanga kwarokung'onga iso kwagoka. Ah, Riruma ria riruma. Beka bono point bono. ah, okay. Tochaka. Chaka. Bono chakia. Onye onye kware kobwata kende. Concentration. Concentration is the game. Keep the rhythm if you can. Concentration is the game. Keep the rhythm if you can. Antomino antomino soro soro. Soro soro virusi virusi. Virusi virusi. Onjiri onjiri. Onjiri onjiri ontomini. Antomino antomino on soro soro. Soro Thompson Thompson. Antomino antomino and virusi virusi. Virusi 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 onjiri onjiri. Onjiri onjiri. Osoro osoro. Soro soro nchiri nchiri. Onjiri onjiri. Katana no katana ki. Virusi virusi. Imekuwa sauti. Imetoka sana. Nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya mama. Ya, ya. Nimesikia sauti. Nimesikia sauti. Sauti ya mama. Sasa ni saa sita. Walimu kwa heri, watoto kwa heri. Wasichana Kwa heri. wamama Kwa heri. Wazee. Mwasirire abarimu na abatoto tuchangamia wasimo. Nasikia sauti, nasikia sauti, sauti ya mama, sauti ya mama. Sasa ni saa sita, walimu mwaheri, watoto kwa heri, twaenda nyumbani, twajisafisha, chakula tayari, walimu kwa heri. Mate chinya ningo kwa kuma. Aya Mama njasemo. Izo to kumhatara ikate sabi. Karatiga. Ya, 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 Okoruka kebungo getani kwagendikiana tukindagera. Obokubara bwana gechara yadire. Ah, kare kindagera. Abarende nyoke genda tikane nyombo roigwete omobere bobe atorosirie endagera. Ah, Ino na kegera na na mwari bakabanda. Kanya kuona endagera. Yaani No borigani so brage. Mwendagera. Ebigochirana amonto ogotete kong'ita. Njira okong'enta gino ebigani iga, ng'umere ebigani. Tokong'umera matanga iga. Aria okomota- matanga- Nonya omotureti ekero bachete kong'oyi, abang'oyeti korwa ekegeni kiare. Ng'a obore ekenyoro bakobori ng'a ng'ai ekegeni kere. Gabu, period. Nonya amatanga ase endagera akoroswa chiyoyo. Okobori chikoni Ekero omonto ng'ai ere. osirete, omonto osirete are omonene baranyenye nonya na eri. Eh, ah! Nabo ogoika. Inche goika inche mete nkonyokeria echumbi kabisa, abanto baragere. Anyway, tari ayio tobwate. Rero abanto baminto, Osoro beka epoint, beka epoint. Epoint eye, amang'ana ya chipoint ninche, amang'ana ya obokima na endagera moino aa. Bono naki twachire ase chipoint, antivirus nabwate abana, na bochaberi oye. Aba na nabo okobaroka abago taiyo? Aa tari kobaroka abana bane ba antivirus. Imani nero taiyo? Aa erieta noro riomete marigeti getabwati ontomini antivirus moino. Ontomini. Eh rende marigete osoro. Ontomini Luis. Kira bono amache. Okay. Tantebe koreng'ana bataka roka abanto buna bakweroka. Bochaberi na antivirus mbabwate abana. Abana aba mbare ekenyoro igaa bare chinchome bagatokobeti ng'a ekenyoro, ekenyoro eke kiaito gochia motwe abaratoure. Mbabwate omorweri obo ase echannel ekorokwa omo abana smart, ebing'wana ebi bibere kare abatebi ngo nainwe batebi na amang'ana aino mpaka bamanye ng'a mo smart more baerete. Channel nere ere YouTube. Tari inche ogotebi naende gokwana no Iga erio abanto aria bono bakorire naende batebe amarieta ago naende otige obwenenu. aye noyo ng'ore tari obagende gochia abwo. Amarieta ane nonchi inche noyo obirusi. Eh! Oyo antivirus, oyo antivirus rende. Eh. Eh, channel nere ekorokwa Ana Smart iso abwo YouTube nogotonyora Aya, besi kei rende kei. Ah, kei besi. Nende kwamata ekengere ekio kere ense abwo nende gwa sa sa Subscribe. omanyete ntwasomiwu lakini erieta erio tingu tingu Ng'ora more, Ah, tokonya. ng'ora amanyinga amanyinga ye ase inwe ororeri ababwateti bono motagere mwasomiwa. subscribe Nabo baku understand agwatemire gochi nabo orabe eriso. subscribe Eh, mama na bono okoboya nsoki okwane egesongo saria aria bono kwana buya gesa. Oo. Totema ebinto Samaria otari tango kwontomini inche noyo antivirus mama akokobochaberi inche eki nkobasorora mwa subscribe. Bono gwasokia nere naye natagikire ase korwa mambia. Ninche natagigwe korende ingonsinyarire yambatire ang'e omotienyi omogima ntanya korimanya. Tari omotienyi Tema rimo. omwaka. Oo Gwakwana omwaka rende ebimane. oo omwaka lakini ninche manye ng'ora inche mete no subscribe. Ninche manye ng'ora Subscribe. rende oyio omanyete nabo akombwatesi rende okwana buya. Inki inki otagete bakore bono eki eki bakore ki? Basaf Ba subscribe channel ki? YouTube channel ya abana Smart Comedies. Oh, no more na Abana nyoko na iso Smart. naye. Eh, no tore Comedies. twansi family engima. Aya, alafu riria abanto aba bagokeba babeke inki bagocha go expect ore ase channel yaino? Bago expect ebipindi ebiya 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 Ebiansu. biko bikobasemi. Biko- Bikoreri gose bikoseki? Bigoseki. Bikobas batare ki? Bigosomia abana baminto baria batoreng'aine naende bigosekia naende bikoelimisha. Naende Gosomia na koelimisha antivirus na egento ekemo lakini rende gwatemire ase rero aro gwatete ne ching'iti rende okoelimisha abanto bandore gaki obotaka obo. gwatemire. Aya abana smart karabe akabakuberia aganto iga, akagatera iga, akaya iga agatera akaya iga. Moseki mosmile abanto basmile chinkoro chisasoke iga. Eh, Abana abana banetera. Oga. Chimbata. Eh. Eh, go- Chichake. chimbata mbata ekio inche timanyeti nki eke. Bata Chimbata Sinini sinini chimbata sinini sinini chigo akopari chigo akopari asamacha mange agotirimboka asamacha mange agotirimboka Hey! abana bakabanere abana bakabanere bagoterosana bagoterosana kero esarinete etigere igoro Hey! kero esarinete etigere igoro Aye! Chindararanda. Genereri genereri. Chimbata sinini sinini chimbata sinini sinini chigo akopari chigo akopari asamacha mange agotirimboka Aye! asamacha mange agotirimboka Bre! abana bakabanere abana bakabanere bagoterosana bagoterosana kero esarinete etigere igoro Ube! kero esarinete etigere igoro Ube! Mogotera tata buna PhD. Buna abana. Abana babakumbwatia. Bara nata. Abagotera buya. bono totere muna SDA batigane muna emete Ah ah. Iga. Mai togotena. Chimbata asi nabo mtete. Terango buna SDA. Muigu buna ebinto SDA. Eh, tutera. SDA. Oo. Chimbata Chimbata sinini sinini. Chigoakobari, chigoakobari. Sani. Abana bakabanene. Abana Bakabanene. Abana. Catholic rende. Catholic bagane. Ah, taro bwana. Chimba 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 ziri ziri. Mbona tena ndio mfata? Mbona ndio mkazikista? Toraterango muna chikansanchiro chiri chikuru yani Chomoika. Maju. Maju. Chomoika ye. Abuna kero omonto akagweriuria. Obe buna chiri chia oterona. Chitwake kuri. akabanata chimba sinini sinini Chimboto. sinini sinini chimba sinini Ejo mate goika obe Chigo physical. akopari, chigo akopari. Asamba chamange, agotimboka. Chamange, agotimboka. Imagine bono mbegete kerembe. Agotero sana, agotero sana, kero esa. Naki maridadi. Maridadi lakini Ore maridadi yani aye. Eh? nakibona. Ande. Oh, ngomi bobe. Nari? Bono tumaye singo Na tokoro. bono kwa. Ko gaki yani. Bage yanya. Namne. Eri namwe. Eye kurmaga. Mbe. Gete ya. Kingoma. Mine akili yonte. Maita ukora kwa ukungeni kirari. Aya chete nge. Nari round yendi ya siku. Ukune Ya kwe mbire na ta. Ga kusiera. no ready. Asare Ito mu Bose gwere ne bi yarambo na yo konde yo chunsi kunya konte esa kunchina. Bas. aya bo Ndi ande na sa kinje ndeto kunja kan chitaru biraga. Ay. doli ko na kanyo mba ni ngo mari Ndima resi na torinda kondo sa reiga ya tugete bi ya nche na bu ko be bi kwa tere tere ma oke Kila ye ba ko ire na ko kure Aya. Na gendo ndocha mbiyore oh oh unie baba gero ndaman sabina ndeka asia eh musonda abana mba eri eh mushimo Ya ya nkutari. Omo. ene ota eh konya kana me kolima. Ma ni omotaibo. Eh? Maete obokori. Maete obokorage. Ine chingori chiogotiena na ebisi. Eh? Neke sana. Noete mwana pa wen. Nabo ngogwaka. Yeah. One rindo taibo. Sabi. Mtuma mo kiri kobiro. Na aba amaigate. Eh? No mwekerene. Ntesa kukia eh? Aina kwa King anko an eh? Eh. Anao. Konya gutia. No ma tra kumora. Sane ko no ma mokora. Ikuri ko Yang kani. Wali sana. Ochino. Eh? Aya papa. Tie. Kwang'ene. Kirikiri to. Ra. Gachi. Noma wasi wasibiri. Esawa. Kiri pati ndi. Chikusa kubisa. Ana mangana familia. Twa busote Kwane ng'encho ya ese tonto kebe ya Ah, ya tukwa. ma ku yana. Bono rende ndo Noma no mwana mwere muri mwana mwana wa baira tika na mwana ya te ba mbeta ta Eh. ba Isana ka jinsi jinsi wango kanebusa. Kwa shibine ke ataka. Eh? Noma ko ndakosel sayura. No te tengo sal. Eh? Ndebinsi. Otibyanga. Ta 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 ta. Kwa amigo. Pole pole pole. Nsibichanga kuko. Eh? Abaya ike. Eh? No ya. Gongoroka. Tikane ngongiyore pano. Ekwangere. Eh? No te. Eh? papa papa Mangana. Tumwa. Familia. Yeah. ta papa Ya. Nota mugako manene. Atakesi. ali nzera ke kugulita Omwana omwana kana. agara asara kire ngoli kinata kete kuguli ngi mwake Kero ngi ngi no no mwana. ya ya no ndo no Omwana bwa ya atake ko ma wa ramo. ira ni ali nze papa ira ni zuka tokana ta Onge tokana ko sa saliria. Yo na sare ai ke to ambenda to ka ambe bwana tabane ngake bono go Kobira. asinge njare Kobira. Riko ko ri. asinge njare Eh? kara kiranga papa njunga te na Onta ki kuna bwana. kali Ah. Kiro bwana. Kanama. sukari nze ngo Onge ko ya purani mbono mo choliya ngenda ba YouTube ya ko ira bana. Ono kano ngo sa yanje tata ni tini kwa bandonda te ba chengo te ke papa Tiombe. Bono engere sokirie okinio Bagakwana amang'ana akara koigwanani Igo kanisa nomwana oyo. Ee, bono papa ngogotebi ekemaene bwana, omwana oyo motagete bwana mobeke chiombe ngotagete. Chiombe. Ee, bono Yeso omwana omorochi. Omwana ere nomorochi. Yeso omwasabine nomorochi. Omorochi. Omwana osete bakuru. Abana barenge. Chiombe basaba tiga babe. Eh? Omwana oyo eng'ombe eyemo tiga tokore tofe. Ah, bang'ae chiombe. Abimenya. Murangeri. Smile. Bakabe serious. Ire na. Bese tena akabara kung'i ebinto tukuriga kienyeji. Tuku. Gese na tutakerete na Bari bwangu. Ayo ndatere goba. Mwana nentaka. Taka ngaibo. Nse maringa.